Suni awis sa dalam nga kolis sa patas pagkila kaya ha sa anamano da jun ta ita sa tempuso ka. Nah ni kan ta ita sa tempuso hay ni sayang diga ni kamadong kingan dulim sa ka habihigan kolis sa gaya kapahan ta uta kiluan ni sayang. Ya sama kan ha ita matalo da jiak si ta tekepehan gamu sa sa kolis sa pelangangan ta hagigan gaya hay ni sayang Yesus madu gahoya misa ka kolis sa hanang kolis ngawat sun kaya ha. Ni kolis sa pingpo hay ni sayang o nasim temai ka kau di sao kelegan sejak tempusuk ka ngahan hasita uli to gahwe amsaka bahangan gahwe saka nandungan alang sejak tempusuk hagingan tagay ay ni sing o makan haidas matalojiak pada sao semanu gaya sa hanigan ta sejak tempusuk te kepehan gamusa bahang kana hanang ha ni kana sao selian ta kepahan sejak tempusuk ni sing uli o nasi mana sekak sejak tempusu ka ita pingpo ni saya yang lulu o so ni tu aji ke madu balai ho. Jalu ini ke pingpo yang著名的选项哈，目前可以说是我们一个最大的一个公约数啦，就是先取得原住民身份，这个是最重要的。我们现在其实在场也多数都大家大概都表达，在这个增列平埔原住民，然后纳入整体的原住民族的体系。那当然，行政院把它的是其民族权利另以法律定定之哈。那新年我喊你干呢？格里个是讲的部署，格平埔呢是用绿豆，格那是不离婚呢是用自家伊的是讲的部署，是用好。你要当大家部署到巴汉格罗呢是用绿，你哦伊的是不离婚，基督里孙哈，伊先记得个呀个。你个是我个是连他格巴汉是讲的部署，马汉苏布巴汉哦，乌达格罗呢是用的呢，当他们是苏布汉，格那是讲格里干格里平埔呢是用你。Hoya kisun ka maha mamali upalay sa kapalay bika utak pahon o daon ha kumuloy kihan. 有关权利另以法律定制这个部分，那当然现在我们现在也正在跟内政部一起来配合，希望做平埔人口的一个初步的调查，在客观需求的部分，比如说家庭的收入、平均余命、在学历、升学历、经济概况以及产业概况等，要厘清整个的发展的客观需求，来建构整个权利的体系的基础。Semalu gaya ita kelihatan sejak kenigan tempuso ini saya ngulio merima ke tahun tahap pelengawah tahun tahap sombahan kana hanangga. Mengadu maka sejak tempuso nahari semdui ke sauni uta. Tapi sebab ini kenigan sejak tempuso kana ke pingpo ini saya ngulita. Hamba jingkali, mimin galau.